Sebuah pabrik pemintalan benang di Jalan A. Nasution, Kota Bandung, hangus terbakar, Rabu, 15 November 2023, menurut pantauan tribunjabar.id, peristiwa itu terjadi sekitar pukul 10.55 WIB, api terlihat melalap sebagian besar area dari pabrik tersebut, asap hitam pun nampak membumbung tinggi, dan menjadi tontonan warga yang berada di sekitar lokasi kejadian. Kepala Diskar PB Kota Bandung Gangan Sumaryana mengatakan, total ada 14 unit kendaraan yang diturunkan untuk memadamkan api. Menurutnya, akses jalan dan titik air tak jadi kendala dalam proses pemadaman, hanya kondisi angin kencang yang membuat api lebih cepat merambat ke bagian lain. Ya. Seperti apa kondisi kebakaran di dalam? Ya, jadi seperti yang saya sampaikan tadi, jam 11.02 kami dari Mako Pusat mendapatkan laporan pengaduan dari masyarakat bahwa ada kebakaran di Cipadung ini. Nah, SOP kami adalah yang pertama UPT Timur yang terdekat turun ke lapangan untuk melakukan penanganan. Tapi karena seperti kita saksikan bersama, api cukup besar dan akhirnya saya beserta jajaran menurunkan seluruh yang bersiaga, baik yang di Mako ataupun yang di UPT. Jadi kurang lebih mungkin sekarang sudah 12-15 kendaraan yang turun ke tempat ini. Dan alhamdulillah kalau sumber air ada, dan kami juga sengaja menurunkan quick response. Jadi kita bisa laksanakan pemadaman secara status juga. Challenge-nya apa Pak? Tantangannya apa Pak? Kenapa? Proses pemadaman sekarang tantangannya apa Pak yang membuat kesulitan? Kalau misalkan tantangan sekarang memang kan kendala angin cukup besar. Dan memang api juga sudah cukup besar. Mungkin ada keterlambatan pelaporan karena memang sudah besar. Jadi ketika kita ke sini, api sudah cukup besar dan sudah cukup ada rambatan. Bukan kendala tetapi ada pemicu. Ini kan adalah pabrik pemintalan benang. Otomatis ada kain. Nah, ini jelas mempercepat penjalaran api ke berbagai tempat. Dan saya lihat tadi ada tumpukan-tumpukan benang juga. Jadi ini pasti akan mempercepat penyebaran tetapi akan memperlambat proses pemadaman. Seberapa luas sih Pak? Ada berapa gedung Pak untuk dampak? Ini ada satu gedung tapi hampir 1 hektar saya rasa. Okay. Hampir 1 hektar, makanya titik api itu? Pemintalan tapi memang tersebar. Okay. Cuma ada beberapa titik yang memang cukup besar. Gitu. Luasan terbakar belum karena memang ini masih proses pemadaman. Yang dilakukan seperti apa Pak? Proses pemadamannya ini kan apalagi ini kan materialnya kan mudah terbakar nih Pak. Ya kita juga kan dengan teman-teman tetap memperhatikan keselamatan teman-teman saya yang sedang bertugas. Jadi kita juga harus memperhatikan kondisi gedung dengan biasanya kalau terbakar cukup lama agak rapuh juga. Pertama kita harus memperhatikan keselamatan dari anggota kita. Tetapi memang kita juga tetap melakukan penyemprotan pemadaman statis yaitu dari jauh dan memang tetap menempatkan tadi beberapa kendaraan unit yang bersiaga di sini. Dan ada beberapa juga rekan-rekan bisa masuk ke gedung yang dianggap cukup aman untuk dilakukan pemadaman. Sejauh ini ada korban nggak Pak? Alhamdulillah sampai saat ini tidak ada dan mudah-mudahan jangan ada. Emang pekerja masih banyak nampaknya karena memang ya mereka jam kerja dan tetap menyelamatkan aset-aset dari pabrik ini. Tapi kita himbau juga jangan masuk ke titik-titik yang sedang ditangani oleh teman-teman pemadam. Oke, penyebab dan hal-hal lain yang memang cukup krusial mungkin nanti setelah proses pemadaman, setelah proses pendinginan dan betul-betul titik api sudah tidak ada.